Osoro, osoro, naki oitogotanete iga aba? Naki omogima oria ochandegete iga gaki osoro? Osoro gaki, tagokumia amang'ana ane ya ense eye eh, ngese arorengerereti bado. Chari naro timaeti timaeti pi yaani nonye bono okoragera nasinyirwe yaani tindochi pi naki ngokora. Osubire osinye koragera igoro ya omonto. Tari monto okomoroka omonto gose tata, nyasaye nere kera egento, nyasaye nere kera egento buna ande iga. Abakong'u mboigo lakini. Tonyara koba pi nonye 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 yaani ngotabana na nkorota na nasinyirwe pi aye nagokanire nasinyirwe. Nonya amache nkobeka monwe agotesti egento ekeng'ao. Igoro ya gesare. Gati no buna konyara inche ndoche yaani omanyete gose kumbe nkomo konya tindi komo komotreat buna atakeire tata. Mbono kwa mbono kwainywire mbono kwarenge Yaani kwamanyire. ekero konya nonye ekero ngotara iga lakini manyete gesare nore nyomba, nkogeta ande onsi ase inde. Bono iga nonye isiko iga tinkonyara gosuka, yaani ndoche ng'a ense yane etenene pi. Lakini ayio naye ense eye osoro, karamotiga aye aratumoka nonye amatuko ane atano, omanye korigana na abas na abanto iga ekenyoro ba bamane, mochie komoyia. Chaberi, ogotimoka nabo ndatake nonye inche motiga atimoke, lakini gaki timanyeti pi kende gionsi kegenderete nka enyomba eye, nonye chingoko timanyeti ng'aki ako nsa ngabi chikoigorwa nonya natigete chingoko igoro, nsiekere rituko rigima ntachieti nonye endagera, kechiko timanyeti ase kere. Ekefunguo timanyeti nonye ekefuri ase kere yaani gento nkeiyo ng'a understandete pi. Yaani inche bweka omonyene ngosangi yaani, gento nkeiyo pi bono iga ndarengereria, nimbeke eredio tindi gotegerera gento gekobuga ime, gose are bweka ndengerereti rioka rioka. Lakini mbuya mbuya omanye ng'aki, omokungu na omonto o maana, obwenerete komorenda buya, tobwenereti konya komokwanera bobe, konya komo konya konya komoonchokanani, konya komochanda, lakini ase eng'encho taiyo abwo bono ase orochera naende oche, motiga aye arachi na nonye ase are iga aria nabo akorengereria amatuko abere atato, aratumokie obongo, bono ere nimanyete obongo bwaye, okonya korengereria ebinto bitari, aye nanye omenda, aye gose Lakini bono nang'o ekio naki naki gekongecha, omanyete gese arachiete kamanyete ng'a inche na- na- nakorete gose ninki na omwana bwa esukuru. Lakini ere nki naye ore nomoturi omogima omogima omonto omonene, Chigwachete korina nyomba ende emete. Gaki tari gosibori tiga ngotebie ekeene, nare kominyoka na omwana oria mo- moiro kwanza nare kominyoka ng'a moetie aria bwango ng'irane nchi korora abageni abwo gese arabwate Igo gento keri gwakorete mese. Nkobaima, nkobaima ninchi nkabe omworokia buna ndabe, ninchi nkabe omogundo buna ndabe, omwana o sukuru aria Osoro okorekana omonto omopore lakini ebinto mbire orakore chini ya maji abanto mbamanya. Onde taiyo oikeranete ense eye nimanyete, onde taiyo oikeranete nimbwate chiweakness chiane lakini. Gese are mache kogenda, igo egento ekio nkiamoromete, egento ekio Nkiamoromete, ase nkwakorete. eng'encho yake omanyete, bono ebarimo eye nyageti are egasioka ekero twagambire na Gesare toigwananire, ebarimo emagosioka emagochaka gokwana ng'a ng'a omanyete omwana oo ogokia onde kwamonyora, alafu egesagane eki ekenyene, eki nyomenda, nekero nabo timanyeti ase ebinto ebi biruete, yaani ndoche ng'a shetani are ogotoetania na Gesare. Ekiagera kera omonto kera omonto ekenyoro eke, gochia naye bweka orantegerere, antivirus gochia agoseka. Bono kera omonto aonchogete okaga ebinto ebi biabangete na abanto bonsi pi ng'a toetane na Nyasae. Inche ndoche abanto abwo batagete gontindeka pi. Inche nandoche tari abanto batagete gogotindeka, naye otagete goetindeka. Bono gaki ekeene ntakorete bo, ntakorete bo. Onde taiyo orenge oo okorora, onde taiyo oroche. Bono abwo nabo obokong'u bore. Evidence nki Abwo nabo obokong'u bore baka omwana oyio omosinini, agoteba ng'a abana mbari kong'ainereria. Mpaka ere otebire ng'a ng'a namotebia tokore bwango bwango. Oye amaene pi, nkobaima, ntari gokong'aina gocha bere aye nomonto omonene, naende aye nomonto onsigete inche ntwana gotwara ase ekende Abanto naye. mbare abanene kwang'ainire, bono inche nonya goteba gocha bere aye nomonto omonene inche nabo okonya kong'aina bokong'u mbuya Bono gaki nare goitabia nonya nogoitaba rende imanye ng'a ning'itabe nonya oborimo, gese arairane, ndaitabe ndaitabe kende gionsi airane, lakini nkobaima ase omwana oyio ere, omwana oyo timokuneti. Bono inche nkomokonya narenge korwa ime yane, nare komokonya buna nkore endabu. Igo tomokuneti nonya ogokuna. Nkobaima, naende tinare konyara gokora boigo gaki omwana bwa esukuru mpaka obegete mpaka euniform. Bono emete emaaria ebitutu mbire ong'o ore ocha kobarora. Goteba ekeene, lakini te teba inche ntebie ekeene inche timbwati mang'ana, ntebe aye ekeene inche bieka bochaberi ekenyoro eke ekegima manye ekeene. Bochaberi, nong'anchere ong'anchere ong'egene korwa enkoro yago ime. Ngogoteba ekeene nabo ngogwanchera. Obomaene nanyorete omwana oria sigara andeterete akantebi ng'a omwana one oyo oyo bwa okiondo, ng'a moire ase moire, ng'a ranti yaye omorete ase omotiga arari. Nkaira rende inche ng'aki, ase eng'encho nainche okiondo na omonto bw'ekenyoro, onye omwana oyo gakanyorete mapema tiga moire are omwa okiondo. Ekero ntokonacha iga aria, gochia mwa okiondo, nkominyoka tokaminyoka riga nga iga ngoeta mwago maate manye gochia gotira iga, nkaeta tokanachera esoa tokati mwa nyamongo iga aria goeta emete ime. Nkasoka rende nkaumera egesare emete isiko, yaani mwana oria timokumeti kwanza emete eria oyonde kwanza ere emerabu igaa, gento ki omonto orakore mani. Aye gaki gose osoro kwareterete omwana na sigara, sigara egara esigara ere akagotebia ng'a omwana oyo iga amotebetie na obokiondo. Eh, nere antebetie ng'a omwana one obokiondo sijui aunty yaye omoretire inche nkamonyokia rende gochia mokiondo. Yangote inche ndoche igaa, ebinto ebi mbiri straight, naki okoretera omo omwana, otebi buna obokiondo, torabe buna evidence teiyo, okominyokia omwana gochia mokiondo. Lakini nonye neboretie egento ekio lakini ekero bono sigara rende, inche omanyete nabwate ng'a sigara igo namanyete, na omwana oyo nkamoboria amaswali bosa igo nkamominyokia inche gochia mokiondo lakini aro gaki, omwana oyo nomboria buya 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 inche timomanyeti. Omwana oria nare esura engiya, okiondo buna abwekaine egioto, oria mbabwekaine pi, omwana otari bokiondo. Ase eng'encho buna ndoche inche, naki omwana ararwe ekenyoro kende, ache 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 iga atebe ng'a tata mama omwabo ekero akwete amotebie tata omino noara, naende akorokwa okiondo. Aye ekero atiga omanyete gwakwanire egento nachakire korora ebicha gete ntari korora. Omwana one omanyete buna achete, agekora omuya pi. Egento gia kabere, nkamoira amaene enkoro yane ime ntamokuneti. Eri twaumeranete nkomotebia achie gonteberia gesare ng'a tokoreti kende nere, nomanyete nki antebetie? Gaki, omwana omosinini inche nkarete ndoche ng'a nomwana totakeire gokwana binto buna ebi ase aya. Mara gontebia ng'a nimbwate oborito, na bono aye ase eng'encho gesare atari koibora, ng'a inche ng'a nabo nkoibora nkobaiborera omwana. Igo tari aye omoete ende eyio. Nkobae macheti mokuneti. Iga igo omwana oria, tiga ngotebie bono ase ere ekeene kia amang'ana neba timanyeti. Omwana oria ase arwete iga aria, ekororekana aeire oborito korwa aria ekenyoro keria kende. Bono ng'aki- Akarora, tiga atamere aa. Kai bachete komanyera na- na si- na sigara. Nabo onye sigara amanyete. Kera sigara naende, narwanete gesare, ebinto biachakire koba ebinge, aki mono ase gokora Ase omoremo. naki ngoteba naki omwana oria anyorete enda korwa aria, agacha iga akanyora na sigara, ere nabo oranyore ekenyoro keria, omanyete okionde namanyekaine kera ase eh, oyo noeta. Korwa aria, namanyekaine okiondo, bono akabwata erieta erio okiondo, agacha igaa na ende igotama, akabwata agachaka kong'ainereria ng'a nomwana bwa okiondo, aranyorere ase araberera. Kumbe inche neberegeti, Nenyomba are inche korigia. neberegeti ekerecha, Eeh, kei. inche neberegeti ekerecha. Nabo na siku hizi nabo okonyora, ekero omonto akure, kwaigwa abanto korwa aria korwa aria korwa aria na oyio ntata orenge oyio ntata orenge eh, binto ebi mbiri gocha biaba igo eh, binto ebi mbiri mwakorete ebinto na mochoko eh. Karatiga lakini ndakoborie, aywo nkobwati tore buya buya tonyore richibu ase ase, naki ngokorangera nigo ase are gaki. Gesa bono gaki inche bono abwo nkwakoserete aro gesa ntirakana. Amakosa ane namang'ao lakini tari rende koruga abwo ekegerete akagenda. Aye kora iga, timoka amatuko ane atano nonye ewiki. Ase ogotimoka bono nono inche ebirecha biankong'era. Ase ki? Aki kora iga, ndorere bagaka babere tokwane iga, twende no kiondo yaya ntokwane nere. Bono gaki ng'o toragende nere? Naende Kando bai nabo araisikie tanyori tikeri nabo aragokonye. Torigana nonye makumba onde bwensi, to- togende buya iga na abagaka babere, mambia gose nero marogoba nabo nko nkooni embori eyemo Ai, nero tokore yaye karatiga kara karabera naye oramanye naki, omokungu na omonto Sawa. omaana nyomba, orachake gosibia ebinto osibie enyomba, oabuse risiko na echingoko. Eki namanyete riria achagete kogenda iga. Nkwagotebi na igoro kwasigerete chingoko the whole day. Namanye namanyete rende nomoyo omwana ase eng'encho timanyeti chingoko bono ntige tochia buna nabo omonto arache goteba ng'a chiarire chisukuma chiabo. Aye rigia abasacha baria oegenete, mbosandiki, onyore twagosareirie, eh, okionde ere nabo aragokonye Tiga ndige atarasiria. ase abaswa ase abasacha abwo omosubati oika toka oyomo gaki togende naye, genda aye osobusie eyanga yago eria ora osigete, togende mambia, ase anche nkorwa. Inche timbwati bokong'u, antivirus nere noyo are ime. Ah, antivirus tindi ochi oria na omonto oboraka bomoticheti omonto. Aya tagokwana igoro omosacha one igo gaki tiga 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 tingechwa. Kora igaa tata eh, naigure amang'ana ao, naigure namanyire bono ekeene tari ayoete nyomende oborito. Eki nekeene keria. Eh, nyomende ere amang'ana aya ntoche tonyabwati baadaye, omwana oria bakairana sobo. Lakini tiga ngote ne yare koba na ekeene ng'a okio no tata omwabo, konango abanto babere batato buna chianti chiaye, konango bamokobete Gose gocha. kanga babwatiri bamanye ng'a omwana oria Ii, naige naigete sobo gose taigeti nomoriri inde sobo. nomoriri inde. Gaki, mwakora ebinto buna amachara. Osoro. Bono oroche togochanda okiondo kumbe nainche nechanderanire. Aye lakini mabu ki ki o rita risarigete ekenyoro ekegima ng'a nonya nentende, lakini tokumia tata aye. Inche Ira kabe ng'ora ng'a nomotobu nkabwate bong'ana ng'aki ah. Ira ng'ora aye gaki osoro omwana ominto, maisha aya nabo are igo, ira ng'ora Sawa tata, sawa. eh bono. Gochaberi gochia aye nabo aye na omosani one bwenkoro ime. Nigo mbuya baba. Naende nkogosabera rende antivirus yairane mo. Antivirus kanya gosabera Nyasaye gaki arachenchia. Tiga nachenchi. Inche tiga nogosabera, Nyasaye aigwe amang'ana aito tocha kogenda, airane gaki. Tonya gochandeka tari. Kana gosabera naende koko togocha kogenda iga rituko kogamba maybe abagaka, aye omoire isiko omoerese, omotebie nani buna nagotebia iga. Sawa aye osore omanyete ni naye nabieka mbwate omosani ekenyoro eke. Sawa sawa. Sawa to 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 tobabere buna omonto oitugutanete iga buna richi buna richuati. Naigure natwarire obongo bwake, ngoetera nde mwago ninyore erungu. Ah mwana timbochi kare, kora iga, igorera chingoko babakoranche. Tarora naende bono osoro. Mbuya mono gochabera. Aya. Gaki, bono nkagosera tokiondo, inche nkegosera.